Къобанланы Шаухалны къызы Асият, мени анамы къарнашы Хубийланы Амирбийни юй бийчеси, Кавказский элде джашайды. Эртдеден бери шохлукъну, джууукълукъну джюрютебиз, бир-бирибизни сюйгенлей джашадыкъ. Анам кетгенликге, бюгюн-бюгече да бир-бирибизге барып келип турабыз. Асият мени гитчелигимден бери таныйды. Бек иги адамды, акъыллы адамды. Юйдеги ёсдюргенди, къызла, джашла, барысы да ма деген бир хаталары болмай, дуниягъа азап чекдирмей, аллай ёсгендиле джашла, къызла да алай, кеслери къыйынлары бла джашагъан. Асият, къайсынчы джылда, 31-чи джылдамы дединг туугъанса? 31-чи джылда, 1 сентябрны кюнюнде туугъанма. Сора сен ма хапар айтсанг а меннге, сабийлигинг къайсы элде ётгенди? Къызыл Къалада туугъанма, а ёсгеним а высылкада. Неме, село Грозно деп, къыргъыз элни ичинде. Орус да, къыргъыз да бар эди. Но мен къыргъызча да окъуп, къыргъызча да уста сёлеше эдим. А, сора тохта, кёчген эсегиз, Къызыл Къаладанмы кёчюргенле сизни? Къызыл Къаладан кёчюрюп. Шо эсинге бир тюшюр, санга ол сагъатда уже эсли къызчыгъынгда первый классха бара эдинг. Первый классхамы бара эдинг? Бара эдим, биринчи классха. Хо, къалай ол немсала эсингде къалай къалгъандыла, бир хапар айтсанг а? Немсала кирип келип къалалла. Сора болгъан эр кишилерибиз къазауатдалла. Ма бек иги помнить этеме, биринчи классха баргъан къыз эм, эр киши къалмай элибизде, мен немеде, аул Къызыл Къала деп барды, ма бусагъатда барды ол Къызыл Къала. Къызыл Къалада туугъанма. Бир джангыз эр киши къалмай, юч отправка тиширыу кетгенин билген этеме. Биринчи классха баргъан къыз эдим. Тиширыуладамы кетген эдиле? Тиширыу, юч отправканы, аналары ызларындан джылап, аталары къартлыкъ, кими аскерден буту кетип келгенин, кими къолу кетип, ма былай билеклери ма былайындан тюшюп, кёзюме кёрюннген этелле эр кишилерибизни, къазауатдан къайтхан. А кесибиз а ууакъ сабийле, къарт анала, эр кишилерибиз къазауат этип, неме, родинабызны защищать этип кёчгенликге. А кесибиз а барып, Сталин да Берия тюз сюрюп элтип, азчылыкъны немеге, высылкагъа атып, азчылыкъны да сынап, къыйынлыкъны да сынап. Къалай баргъан эдигиз, неме, къызылла, немсала келгенлеринде уллу хата салгъанмы элле, бармы элле элигизде, немсала киргенми элле элигизге? Эсингде къалгъанмыла сыфатлары? Эсимде къалгъан, немсала кирдиле, немсала киргенле. Андан сора узаймай къызылла келип аланы къыстадыла. Кетдиле немсала. Кетдиле. Немсала кетдиле. Немсала да элге киргенликге бир хата этмеген элле. Хаталарын затын кёрмегенме. Кушать есть деп бир соргъан къылыкълары да бар эди. Артда сора аланы къыстап, къызылла келдиле да, энди къызылла бла ок деп, аламат болуп турлукъбуз да, энди мен джукъ да алай бек ангылагъаным да джокъ деп тургъанлай. Ала уа къарачай миллетни, эртденбла-эртде келип, не? Враг народ деп сюрдюле, элибизден къыстадыла. Бардыкъ высылкагъа, атылдыкъ, сатылдыкъ анда. Джолну эсинге бир тюшюр, къалай эди джол? Джол къалай эди? Элтдиле, немеге, Пашинскийге келтирдиле, вагоннга къуйдула. А шкура алгъан алды, алалмагъан къалды, ач болуп, джолда да ёлюклени былай чыгъарып, ма былай джолда поездни тохтатып, ёлюклени былай элни ичине кирдирип, ма алай салып-салып кетгенлерин билген этеме. Аналары, аталары джылай, сабийлери, аскерден сакъат болуп келген юйдегиле, джашлары, алары, аналары джылай. Ауушхан да болгъан, не? Аллайла да ауушхан. Помнить этген. Джаралыла. Уже иги неме, унутмагъаным неди? Эр киши болуп джукъ къалмай, къазауатха ашырып, бошап, сора юч отправка тиширыуну ийгенлерин Къызыл Къалада. Манга биринчи эшите турама, сейирсиннген этеме. Юч отправка. Къарачай тиширыула, къызла. Къарачайла, тоба, тоба, кими тоба. Медсестра, кими, неме, къайдан болуп, сельсоветге башда эр кишиле кетгенден сора тиширыула занимать этип кёче эдиле. Аз окъуулары, кёп окъуулары болса да. Къайдам, школда да, сёз ючюн, ма, мен биринчи классха бара эдим, мен андан кетген сагъатда. Мени окъутхан, кеси да, ол сагъатда тогъуз класс деп жокъ эди, сегиз класс эди. Сегизинчи классха да бара эди да, первый классдан тёртюнчю классха дери окъута эди. Уже къазауатха алып, бошап, тиширыула кеслери къалып кетген эдиле. Эр киши болуп чыкъгъанмай. Къолу кетген, буту кетген, аллайла бар эдиле, къайтып келген. Сора къызла кетелле къазауатха, не? Къызла юч отправка. Ма бюгюн да, ма бу, ма бу, ма бу деп, неме, бармагъым бла кёргюзтюп барлыкъма, эсимде туралла. Аналары, тукъумларын айталлыкъмыса, бир-эки-юч тукъум? Айталлыкъ тюлме огъай. Асыры гитчеликден да тюлдю, только унутулгъанды. Унутханча болду. Ол къайсы жыл эди? 41. 43-й год, 43-й, 43-й годда бола турады да. Жыл биринчи классха баргъан къыз эдим, первый классха окъуй эдим. Уллу къарнашым кеси сегизинчи классха да, ол сагъатда тогъуз класс деп жокъ эди, сегиз класс бар эди. Сегизинчи классха да бара эди уллу къарнашым. Первый классында, тёртюнчю классында окъута эди. Уже къазауатха алып, учитель болуп къоймагъан эдиле. Аллах, Аллах. Тиширыу. Сабийле алып кетгенле аны да къазауатха. В общем, учительлерибизни барын да сибирген эдиле. А кеслери ма старшеклассникчикле, сегизинчи классха да окъуса, аны ма мен кесим первый классха бара эдим да, мында сагъатда андан помнить этип турама. Биринчи классында, тёртюнчю классында окъутхан эте эди. И кеси да сегизинчи классда окъуй эди, къарнашым. Уллу къарнашым. Да. Келин, бек ачы затланы сынагъансыз. Ма жолда, ол вагонда, вагонда эсинге бир тюшюр, кёп адам олтурупму бара эдигиз, жатып, тынчайып, къалай эди ол, миллет къалай бара эди ол вагонну ичинде? Энди ол бир хапарын бир айт. Ол тууарла, малла жыйылгъан вагонла эдиле. Адам сууукъла, не? Къач эди да, сора сууукъ болуп. Орунду, сёз ючюн, былай иги солдатла, муслиман солдатла зат тюшген болса, орунну, ал орундукъну бермей эдиле. Орун керекни. Орунну тёшек жууургъан алдырып иги эдиле. А былай аманы тюшген а, аманла да бар эди ичлеринде. Солдатлада жукъ да бермейин, къыстагъан. Алыргъа женгил, терк, терк, быстро, быстро деп, ашыра эдиле. Аллах, Аллах. Женгил, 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 женгил дей эдиле. Женгил. Сора бизге тюшген не эсе татарлы эди. Аны документлерин, эшикден тюшселе, кюбюрге къарай эдиле. Шкокму чыгъарыкъды, пистолетми чыгъарыкъды. Аллах, къармагъанмы эте эдиле хар затны? О, ма, эшикден тюшдю, былай сразу кюбюрге къара, кёзлерин ары жандыра эдиле. Сора бир командир, алты солдат ма алай тюше эдиле хар семьягъа. Къайдан да чыгъа эди, неме да, аллай бир солдат да къайдан табыла эди. Алты солдат хар юйге, и бир командир. Тоба, тоба, тоба. Сора ма эшикден бери тюшген сагъатда, эшикни ачыкъ неме этген сагъатда, немени эки терезени ортасында неме бар эди да, стол, столну къатында, неме, кюбюр салынып, кюбюрге жабагъы жастыкъ юсюне салынып тура эди, былай. Эшикден тюшгенлей, былай бармагъы бла командир ол солдатлагъа ол кюбюрню кёргюзеди. Муну ачыгъыз да къарагъыз деп. Не ючюн? Ичинден пистолетми чыгъарыкъды, шкокму чыгъарыкъды, бомбамы чыгъарыкъды, къайдам? Къоркъуп этеди. Диле артда алай айтдыла, мен гитче эдим да, алай уллу хапарым болмай эди ол сагъатда. Только былай кёргеним, сора, не, къойнумда Аняны сабийчиги бар эди. 6 ай болгъан сабийчик. Аны къойнуна алып ёрге сюелгенде, мен да барып, этегинден тутдум. Аны помнить этип турама. Солдатла. Сора ол кюбюрню бери ачып, аттаны документлерин окъугъанларында, сора алай неме этди. Ма муну иеси къайдады деп, ол документлерин сорду. Сора Аня былай кёргюздю. Ёлгенди деп, былай кёзлерин да къысып, былай. Сора помнить этип турама аны да. Деди да, а къачан ёлгенди дегенде, бармагъын барын былай кёргюздю, 4 ай болгъанды деп, ёлгенине деди. Ол энди бусурман адам болду, татарлыкъ дей эдиле. Сора айтды, къарындаш, деди, прям ма алай къарачайча, татарча айтхан эсе, билалмайма. Сизни узакъгъа алып баралла. Экинчи юйюнгю кёрлюк тюлсе, сабийлеринг ууакъды. Сен немени, Аттаны немесине ол айтды да, генерал, майор, ма алай дегенча. Сен аллайны сабийлерин асырайса, неме эт, ал, Офицерни. Ал, сабийлеринг уакъды десе, мени хозяиним, неме, защита Родины дегеннге ол сагъатда бизде айта эди. Аны къарачайча. Аллай да ёлгенди. Меннге тиерге кишини иши джокъду. Мени юйдегим бла. Анангмы айта эди алай? Анам, нянчугъум айта эди. Кесине да бир къарт да тура эди. Ананг или къарт ананг? Кесими анам, нянчугъум. Аттачыкъны ёлгенине айтама да, къачан ёлген деп, кюбюрню бери ачып документлерин, чиновник киши эди. Сора только анга защищать Родину, ансы не сабийим деп къарамай эди. Не юйюм деп, уакъ юйдегим бар деп къарамай эди. Только бир къралгъа бир игилик этсин, андан сюйгени джокъ эди Аттаны. Да. Келин, къайры тюшдюгюз анда, Къыргъызияда? Вагоннга къуйдула, вагонда бара эдик, тюзю, кишибиз да, ёлгенлени кёзюме кёрюндюреме. Былай поездни тохтагъан джерлери бола эди. Ол сагъатда алып ёлюклени былай элни ичинде къыйырына салып кетселе, адамлары джылай-джылай, неме, джаралы болуп келген джашла, ауур джаралы болуп келген джашла, вагонда ёлгенле, юч ёлюкню да помнить этеме. Аллах, Аллах, джандетли болсун, Аллах. Немени, элни ичинде алайтын ётген поездни джолу былай эл бла, къалай эсе да, атын да билмейме, бусагъат джангылып турама. Алай тохтатханында чыгъарып ёлюкню, аны, немени, тюкен тура эди былай джолну юсюнде. Аны аллына салып, адамла, къызлары джылап, анасы джылап, ол ёлюклеге алай-алай къала эдиле. Ма аланы помнить этип турама. Келин, къайры тюшдюгюз Къыргъызияда? Къыргъызиягъа алып барып, сора немени, ол станция, Суулу-Маймакъ деген станция бар эди. Ма алайда биз орус хуторгъа, Грознагъа тюшдюк. Ол къазах эл болурму? Ол къазахмыды, къыргъызмыды? Къыргъыз эл, къыргъыз эл. Къыргъыз эл? Хы, къыргъыз эл. Грозный къыргъыздамы эди? Хы, ол къыргъыз, Къазахстан ол башха эди. Къазахстан ол бизден иги узакъда эди. Ма былайдан къайры бараса, Къазахстаннга да алай баргъан, Учкуланнга дегенча. Учкуланнга затха дегенча. Келин, ма энди Грозныйде джашадыгъыз, ненча сабийигиз ата-анада, вот, Къобанла, ненча сабий? Аттачыгъыбызны ёлюп басдырылгъанын айтама да, ненча ай болгъан дегенде, кёчерге киргенле. Анга былай кёрген, 4 ай болгъан. Къазауатда болупму ёлгенди? Къазауатдан джаралы болуп келип, юйде ёлген. Атанг? Атам. Джаралы болуп келеди да, ма былайына окъ тийип. Сора мен былай Аттаны санагъан этейим. Бир тогъузгъа дери санайым немесин. Джараларын. Джараларын былайын санайым. Окъла тийип. Ма былайындан рак болуп ёлюп къалды, ма былайдан. Аллах, Аллах, джандетли болсун. Сора санагъан этейим. Бир, эки, юч деп ол окъ чачылып, къап-къарала болуп, къулакъ джаны. Аланы санасам, интерес бола эди меннге. Келин, а ненча сабий бар эдигиз? Сиз эгеч, къарнаш? Биз джети сабий бар эдик. Джети сабий. Ненча джаш, ненча къыз? Юч джаш бла тёрт къыз бар эдик. Мен къызланы уллулары. Менден гитче юч къыз, менден уллу да юч джаш. Ала уа не ишлейле, сау-эсенмиле барысы да юйдегигиз, сабийле? Джашла ёлгенле. Джандетли болсун. Эгечигим ёлген, энди биз юч къыз саубуз. Джашаулу болугъуз. Эй Аллах, келин, ама Азияда ачлыкъ сынап ёлмегенле да сизникиле? Огъай, ма анга ачлыкъ сынагъанла болгъанла да, сизни юйдеги сынагъанмыды дегенлигимди ол. Бери бир къара, не эсе да бизни тюшген командир, мындан кёчюрген сагъатда. Анал-муну ал деп сизни джазыкъсындырып. Алтынланы ма былай кюбюрден, неме болуп тура эди, былай, неме бла, къол джаулукъ эсе, ну, не эсе, аны помнить эталмайма, быстыра-быстыра эди. Былай уллу тюйюмчек алтынла бар эдиле. Ол алтынланы ачып къарайды да, ма быланы ал дейди, къарындаш дегенин унутмайма. Татарлы делле да алай айтдыла, былай сёлешгенлеринден билеме. Къарындаш, сизни энди юйню кёрлюк тюлсе, сабийлеринг ууакъды. Сен немени, Аттаны чынларын айтады да, аны юйдегисин асырайса. Офицерми эди атанг? Генерал-майор дейле. Атанг? Атам. Кубанов, Кубанов Шаукъал, Къаншаукъаевич генерал-майор погиб, защита Родины деп, неме, Ленинградда, ма алайдан алып келгенле документлерин. Аттаны. Ленинграддан. Да джаралы болуп мында ёлген дейсе да. Бери келди, документлерин андан алып келди. Биз билмей эдик да. Неде, къалайда защищать этген, къалайда къазауат этген, гитче эдим, мен билалмайма. Сора мени къарнашымдан туугъан Ленинградда окъуй эди. Алайда барса, немеде, стенада турады атта. Вот андан алып келди документлерин. Ленинграддан. Ну, званиясын точно билмейсе да, къалай званиясы болгъанын? Ну, билмейме, генерал-майор деп джазгъанларын билеме. Майор болурму? Хо, ну, табылыр, хо, къарагъан сагъатда, хо. Сора, ну, чюйлю болгъанды, чюйлю, чюйлю дегеним офицер. Иги эди, машалла. Энди ма бери къара, сизни юйдегизде ананг кеси ёсдюреди сизни сора. Хо, ёзге уа. Анагъыз не ишлейсиз? За бандитизм ещё. Ещё за бандитизм деп высылкагъа ашыралла. Высылкагъа. И бир адамчыгъыбыз да ёлмейди. Машалла, машалла. А не ишлей эди, ананг къайда ишлей эди? Анам да, неме, бу къол неме бла. Тикген, эшген, да? Носкиле этип сатып, айранчыкъ, сютчюк, ол аш джыл. Къайдам, гырджынчыкъ этерге да бурунчукъ зат, алай-алай. Тигалас. А ол алтынчыкъланы уа, ол бизге тюшген неме, сау къаллыкъ, татарлы бусурман болгъан. Къоймайын салды Аннягъа ол алтын кучканы. И андан сора ала уа бизни бир джангызчыгъыбызны да ётюрмеди ол алтынла. И акъырынчыкъ элтип, сатып, ашарыкъ алып, ашарыкъ. Машалла, и къайтып, саппа-сау болгъаныбызда бери къайтып келебиз да. Ма былай хапчюк джыя тургъанлай, бери келирге. Неме. Ызыбызгъа къайтыргъа. Хо, ызыбызгъа къайтыргъа. Ызыбызгъа хапчюк джыя турабыз, бери къайтып келирге. Ма кёзюме кёрюнесе. И Аннячыкъ хапчюкню джыя тургъанлай ёлюп къалады. А не болгъанды? Джюреги тохтап къалады. А, тохта, мен эсиме тюшеди. Мен, тохта, мен Аннячыкъ деп кимге айтаса деп турама, къарт аннянг айтаса деп турама. Ну, мен ол кюн сизде эдим да. Анна ёлген сагъатда. Ол башха Аннямыды? Аннячыкъ деп сен къарт анангамы айтаса? Огъай, кесим анняма. Азияда ёлгенди Аннячыгъым. Да мен сизде эдим да. Бизде не? Да сизде эдим да. Азияда, Азияда бизде. Да, да. Биринчи классда сизге баргъан эдим да. Ма, аны танырыкъса сен, анны таныйса. Эсиме тюшдю. А, эсинге бир тюшюр. Меннге носкиле эте тура эди. Сора мен да аякъ джанындан джатдырып, кишиге бермейме деп, къызым, мени бла джат деп. Эртденблагъа бир джылау зат кёзюмю ачсам, эсиме тюшдю. Аллах, Аллах. Ол къайсы джыл эди? Если я 49-м школгъа биринчи классда баргъанма да, значит, ну, 7 джыл болсун, 49 плюс 7, 56-й годда иште ма, 66-чы джылда. Ой, 56. Сени кёзюнгча, 56-чы. Менден да сен. Бир ариу къатынчыкъ, бир иги тиширыучукъ, машалла. Меннге носкиле, эшмелери да бир ариу. Ну, Ёска, ма сени баш иенг, Сапар, ала мени няняларымдыла. Биринчи классха сизни элде элтген да ала болгъанла, анамдан алып кетип бир джылгъа Къыргъызиядан. Ну, Грозный, Казахстан болурму деп турама мен. Гродикова иш деген. Къыргъызстанды. А Казахстан, къайда джашайсыз анда сиз? Къыргъызияда. Къыргъызия, Къыргъызия тюл, Казахстанда эди. Не? Не? Казахстанда эди да. Ала мени школгъа элтип, къайдам, къарап, бек сюе эдиле, ийнакълап. Тютюн иш бар эди, табак дей эдиле орусча. Табачный ферма деп ишлей эди. Къайдам, ол тютюнню, ма былай урлукъчугъу, бусагъатда помнить этеме да, немеча, быхыны урлугъуча. Ол немени, табакны урлугъуну, тоба, тоба. А чапыракъла уа былай бир, аны рассада этип, аны салып, бир чапыракъчыгъын бюгерге праванг джокъ эди. Аллай контроль бар эди. Прямо, ма салдынг, баразаны суучукъ бара турады, анга чанчып бараса. Эки аягъынг эки баразаны ортасы бла ма алай барып, чанчып бараса. А бир чапыракъчыгъын бюгерге уа праванг джокъ эди. Азияда алай бир къыйын эди ол табакны чоту. Ну, не этейик? Аллаху Таала кёргюздю, биз кёрдюк энди. къайтып да келдик бери. Болгъан ючден бири ма былайда ол памятникни, лично ма джолну бир джанында ачыкъ астына джыяргъа, немелени, домохозяйкаланы сюрелле да, менде расчёт. Не затланы джыяргъа? Ачыкъ ханс бар эди. А не затды ачыкъ ханс деген сёз? Ачыкъ хансны аты не эди? Ну, былай джерден чыгъа эди, терекчиклеча болуп. Ма былай бир. И бу терекчикни нек тутаса къолунгда? Да ким берди меннге, сен бердинг. Бу да чибинлени ёлтюрейим деп. Талау тиерикле киргенле да былай урама да, былай урама да. Эшикни ачдынг, бери чабалла. Мен, аджаллары джетген меннге кирип барады, мен да кирип барама. Сен да ол ачыкъ ханс дегенинге сагъыш эте турама, не зат болур ол? Да, ачыкъ хансдан сора аты джокъ эди. Ну, ол саулукъгъа аман хансмы эди? Саулукъгъа аман эди. Аны не былай ёсдюрсем, ма былай бир ёсдюрлюк эди. Ансы къоймай эди кърал. Аны домохозяйкаланы сабийчиклерин немеге берип, садикге бердирип, кеслерин сюрюп, молодой болсун, старичка болсун, болгъанны ол хансланы джырта эдик. Не ючюн? Страшный дейди джашаугъа. Джашаугъа. Ту, уста. Не зат болур, ачыкъ сорурма мен. Энди аны артын, эм артында уллу неме чыкъды да, ма бу кърал болгъан, неме, тургъандан сора дарман чыгъып, аны самолёт бла, ма былай, ол степге. Амброзия болурму? Амброзия тюлдю, амброзияны ала эдик. А ол неме, наша этген ханс болурму? Неме, анаша. Ма былай чапыракъчыкълары да уллучукъла, неме, башха тюрлю. Аты да чуууд айтылмайды. Аны алай къурутханла. А, сейир хапар. Джерни башында джокъду. Тоба, тоба. Аны къурутхунчу, аны къурутхунчу, тоба, самолётла кёзюме кёрюнюп туралла. Ары этип къуюп, бери этип къуюп. Аэропланчыкъла. Немелени. Келин, ол майдалла не зат майдалды, бир къара, ол сеникимиди? Мени медалым. А не затды бу, не затха берилген? Бу, неме, энди ишлей эдим мен да. Мында ишлегенмисе, Кавказда? Мында, ма бу ссылкадан келгенден сонгра, былайда совхозда ишлеп, этни кёп берсенг, ол сагъатда Афганистаннга сдавать эте элле этни. Сют да эте элле. Ийнаннган да этмей эдим алай болгъанлыкъгъа. Неме, мындан Афганистаннга сютню къайры алып барлыкъла деп. Ну, ачханы бере элле, къуя эдим, алты ийнек сауа эдим. Сютню берип бара эдим. Сора ол сютню кёп бергеним ючюн, неме, джаза элле, медалым да аны ючюн бергендиле. Машалла, машалла. Да, талай медалынг да барды, кёргенме. Неме, ариу кёре элле, бир да ариу. Немеге айтып, телефон, не да алайда, къычырып. Микрофон бла. Къычырып алай, Хубиева быллай бир сют берди деп. Сора анга тамадаларыбыз харс уруп, меннге сора ол неме бола эди да, къалай эсе да, кёллерине джетерим келе эди да, хайда ташып сютню къуюп, ингиргини кесиме неме этеем, бышлакъ этеем, джау этеем. А эртденги ол парной сютню берип барсам, алты ийнекни саууп, пенсиягъа чыкъгъанма, джангы чыкъгъанма. Кёп болмаймы чыкъгъанса пенсиягъа? Огъай, ол сагъатда. А, ол сагъатда. Сют берген сагъатда, пенсиягъа чыгъып, неме, кесиме 47 лет болгъанды. 47, а 50 лет деп чыкъгъанма. Биз бу ссылкада ол джылларыбызны бир этип, ол неге сюре элле, не этерик эдим. Да, алайды, къатышдырып болгъаны бу дуния. Да, келин, и мени къарнашым бла ма былай юйдеги ёсдюрдюгюз, ненча къыз, ненча джаш, хапар айтчы энди юйдегинги, кесинг юйдегинги. Энди, неме. Къаллай адам эди юйде? Мен, энди меннге къарнашча, анамы къарнашыча, анамы, вот, анам бла сени баш иенг эки эгечни балаларыдыла, чотчаланы. Энди бери къара, ахали, юйдеги, юй тутханы, сабийлерине аталыгъы, сеннге баш иелиги къаллай эди? Юлгюде айтырчамы эди, бош боюнму эди, аракъычымы эди, къаллай эди? Энди, неме, ол эр киши тёренчиси, былай бир кесек компаньон эди. Алай болгъанлыкъгъа, ишни, не ауур ишден артына турмагъанды. Бек кючлю ишлей эди. Къарангы, энди сёз ючюн, окъуй тургъанлай кёчюрген эдиле. Анда окъургъа, Аначыгъы сразу баргъанлай ёлдю, атасы къазауатда къалды, джап-джашлай аначыгъы ёлдю. Эки джашчыкъ болуб атылыб къалалла, къыргъызла бусурман балалалла деб кеслерине алыб, джаш этиб, джаш этдиле. Сора энди джашчыкъ а, къайынчыгъым, ол къыргъызча болуб бошагъан эди. А бу а унуталмай эди, биринчи классха баргъан джаш болгъанды да, унуталмай миллетин, неме, табды. Анасы да ёлюб, атасы да къазауатда къалыб. Да аны ма бизни адамларыбыз барыб, ГАПО-ладан, мени анам да барыб, излеб табыб, аланы алыргъа излегенлеринде, къазакъла берирге унамайын, джылаб, мени балаларым деб, ала да сабийлени сюйюб, была да алагъа юрениб, берирге унамай, сора къазауатдан бир офицер чюйлю келген эди да, джууугъубуз. Барыб, къоркъутуб, гёрохну алыб, къоркъутханда алай берген эдиле ызына. Къоркъутуб алыб келген эдиле къазакъла. Экисин да помнить этеме. Айтыуларын неме этиб турама. Ну и вот юйдеги тутады, былай къолу неге уста эди дядямы? Джокъ, ишден къоркъмай эди. Ишден чырт да къоркъгъан да тюл эди. Не ючюн? Былай къарайса да, немелей, джюрек джаны бла ишге былай артына турмай эди. Не ауур ишге да былай башын атыб тура эди. Ну, окъуу болуб, дыгалас эте тургъанлай кёчюрдюле. Ненча къыз, ненча джаш ёсдюрдюгюз? Юч джаш, тёрт къызчыкъ ёсдюрдюк. Машалла. А неме, туудукъларынга къаллай бир бар? Туудукъла бусагъатда, не деб айтайым? Зарема эм уллу да. Это къызлалла, джаш. Рашид, ненча сабийим болгъан бу, ма, тынгыла, эм уллу Рашид, андан сора Эдик, андан сора Зарема, андан сора Земфира, андан сора Алик. Машалла. Машалла. Беш сабий. Машалла. Аланы сабийлери Дания деб тёгерегинге алыб туралла. Эм гитче Аликни къолунда турама. Бир тукъум бир, Аллах, сен сюй деб, бир тукъум бир къыйынлыкъ кёргеним джокъду. Пенсиягъа да чыкъдым. Энди, неме, къыралда. Неме, къалай келининг бла джашауунг, тилинги ангылайма, былай билеме, бир-биригизге былай ачыкъ кёлден кёлюгюз къалмайын сёлешесиз. Келин бла къайын анача болмайын, неме, тенг къызлачамы джашайсыз? Хо, ма былай, мени баламча. Машалла. Ангыладынг? Как будто мен аны табханма, ол анасы да узагъыракъда, Ленинградда къалгъан. Сора аналыкъ этесе сора. Былайда атасыны эгечи, гитче къызны къайын анасы. Сора ала салдыла. Ариу тиширыу, харамлыгъы джокъ. Бир халал адамды. Я Аллах, къонакъ сюйген, ма къачан да кел, уу, тётя келди деб, тёгерегинге айланыб. Бу мени адамым, бу сени адамынг деб, аллай къылыгъы джокъду. Ма бу сыйлай биледи. Джууукъ бары да, барына да бирчады. Машалла, машалла. Меннге да ариу къарайды. Да кёреме, ненг да таза болгъанынг, ариу, машалла. Ариу къарайды. Ариу къарайды. Вот так. Машалла. Хыны-хыны эте болурса сен, алай болса да, этемисе ойнаб? Да, мен къылыкъ этсем да кесиме кёрюнмейме да. Аны уайын да бир келиннге сорургъа керек. Сорма. Машалла. Ансы мен генерал-майор, защита Родины погиб деб, немеге айтханлай, кесими кимге эсе санаб турама. Ну, юйню генералыса да, юйюрню, бусагъатда юйюрню, балаларынгы, туудукъларынгы генералыса. Аллах юйдегинги къууандырсын, келин. Тюзюн айтсам, меннге сормай шаг атламайла. Машалла, машалла. Къалай игиди ол, къалай аламатды ол. Ариучукъ пенсиягъа чыкъдым, 20 000 сом ачха алама. Машалла. Ачхамы да къолуна бергенме гитче джашны. Ашымы, сыхатымы, мал кесиб, тууар кесиб, аныкӏи мюрзе адет бла, хызен адет бла, немеде, Черкесияда ууакъ сабийле окъугъан джер бар эди. Алайгъа бериб, алайгъа бер деди да немебиз, туудугъунг. Хаджибиз, хаджибиз, ол кесими эгечимден туугъанды, былайны хаджиси. Элтиб алайгъа берликсе сабийлеге, деди да. Элтиб бердим. Ачха бла къайын атам, къайын анам 3 джылдан, къайын атам немеде, къазауатда къалыб кетген, джазыкъ, джап-джашлай. А къайын анам да высылкада ёлдю. Неме, кесинден, бизден уллу сабийи джокъ эди. Сора мен да эс джыйгъандан сонгра, эм алгъа къайын анамы немесин бердим. Къарачайны адети бла, бусурманны адети бла. Андан сора къайын атамы бердим. Андан сора кесими ашымы да, асхатымы да ёлген кюнюме берсинле деб къоймай, кесими къыйыным бла, ариучукъ. Кесинг къолунг бла бердинг. Къолум бла бериб, эм алгъа, ма, бусурманны адети бла къайын атам къазауатда къалгъанды. Машаллах, Аллах разы болсун. Андан сора къайын анама этиб, ма, ол немеге элтиб бергенимде, Черкесияда ол студентле окъугъан джерге, сабийле. Алайны къарачайлы эди, немеси, директору. Алайгъа элтиб, ол къайын атама бла къайын анама экисине эки къойну, сора ашарыкълары ючюн этни, а былай гырджын ючюн да ачханы элтиб бергенде, ол меннге бир благодарить эте эди. Къарачай миллетде туура сенича тиширыуубуз барды деб а турмай эдим. Акъыллы адам деб. Халал джюрек, акъыллым, халал джюрегим. Алай айтды. Нянячыгъым. Ол алай айтса, мен да къууаныб, дагъыда элтиб, дагъыда элтиб, ол сабийлеге. Ариу айтсанг, алай болады. Къууаныб тура эдим, ол киши мени махтагъанда. Сау бол. Энди шо бир айт, анда, ма бусагъатда да Къарачайны кёресе да, эшитесе, элде, ма, джашаб келесе да бу элде, Кавказскийде. Шо бир айт, вот, 20 джыл мындан алгъа, 30 джыл мындан алгъа джашау, джаш къауум, и бусагъатдагъы джаш къауумну бармыды башхалыгъы? Да, иги да, ол сагъатда ашарыкъ аз, кийим аз, ол сагъатда да джашаугъа кёре джашай эдиле. А бусагъатда да, бусагъатда джашаугъа кёре. Къарачай миллет уллу къылыкъ этиб, къралны къыйнаб, къайдам, совхозда ишлеселе, неме, совхозгъа ачы, не бурджукъну урлаб, мен билмейме. Ма былайда джашаб турама, ол закону бла, ол закону бла барыб тургъан болмаса, ол немени, артыкъ бир затха узалма, токда ишлегенле барды да, токдан будайчыкъны алыб келиб, шукур этмей эдиле. Немеден. Бизникиле. Огъай, гюнахды. Биз бары да, мен бир уучну алай эсем, деди, бири айтды. Болгъан, ма былайда ишлеген бары да бирер ууч алыб ашаргъа керекди. Ол заманда меннге халал боллукъду. Ансы мен кесим алыб ашагъан, ол меннге харамды, деди. Ол къарачайлы айтды. Да. Сора иги сёзню эшитсем а, мен а сразу былай эрлай алыб къояма. Аман сёзден бир кесек артха джанлайма. Ансы былай аллай немени. Сора кесим да сагъыш эт, кёб къыйынлыкъны да кёрюб, не болса да Аллахны тюбюнде болуб, болгъан болуб, ачдан ёлюб, анда кишибиз къалмады. Высылкада. Да. Сора бери келиб, юй болуб, къатын алыб, эрге барыб, къырылыб, къырылыб, юч къарнашым да ёледи, эгечим да ёледи. Мында? Ма мында. Аста. Юй болуб, кюн болуб, ма Черкесияда бирери бери къуллукъда ишлейди, къарнашымдан туугъанла. Къарнашым а ёлдю, аланы къууанчлары болсунла. Я Аллах, аланы унутур къыйынлыкъ Аллах бермесин. Келин, келин, Шартайым. Къылыкъ этеме, мен къаллайчыгъым, ол биринчи классха сиз элтген эдигиз да, Сапар дядям бла, Ёска дядям, шо бир айт, къаллай эм мен? Атта джаннетдесен, къылыкъ этген къой да. Джазаргъа олтурсанг, былай, сора тёгерегинге къарай эдинг, къайсын болса, былай, штаб деб урса, кесинден гитчени башчыгъына былай къагъаргъа сюе эдинг да. Сора былай тёгерегинге къарай, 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 къарай эдинг да. Сора мен, биз а кюлген эте эдик да, сен муну, къалгъанла уакъчыкъла, сен уллучукъ. Кесинги уа, айхай, сабийча тюл эдинг да, акъылынг топпа-толу. Охо, дом совет акъыл. Бу аты энди бир сабий, неме, бир джеринге бир кирчик джакъгъан джокъ. Не уа, бир джеринге уллу къыз болгъаннга боялыб, зат этиб да аллайынг да джокъ эди. А гитче сагъатынгда уа, бир тапчыкъ, школдан келсенг да, школгъа барсанг да. Болгъаныбыз да сени сюе эдик. Да мен биринчи туудугъугъуз эм да. Биринчи, биринчи, ол сен унутулмагъанлай. Ол джарлы дядянга. Къалай сюе эди мени ёзка, Аллах, Аллах. Аллах джандетли этсин аны. Сапар, ёзка, Аллах, Хубийланы Сапар, къайнынг, сен, ёзка, ма ючюгюз мени, къалай айтайым, биринчи школьный, къалай айтыргъа боллукъду, домашний учительлеримсиз. Не ариу адетлеге юрете эдигиз, къумгъан бла джюрюп, ма былай къумгъанны тут деп юрете эдигиз, чачынгы ары джый дей эдигиз. А бу хончала бюгюн да чыгъалла да къалалла башымдан, джаулукъну тюбюнден. Мен сени чачынгы эки джанына айырып, эшмечикле этсем, меннге андан сора джукъ керек болмай. Эшмеле этгенинг эсимдеди. Гёбелкеле тагъып, былай ариу гёбелкеле, бантла, гёбелке дейле анга. Вот. Мен не то, сенден немеси, абаданчыкъ джокъ болуп. Сен биринчи сабийчик болуп, багъалы эдинг да, не эсенг да. Ай, къууандырдынг, къайда. Куш этейим сени. Кёрюнмесин. Аллаху Тагъала къайда айлансанг да бирге айлансын. Анамыча кёреме сени да, ма, инанып. Къайда айлансанг да Аллах бирге айлансын. Ушагъан да этесе Ания бла. Мен нёгерлик эталмай эсем да, Аллах нёгеринг болсун. Сау бол, джаным. Тюз-тюзюн айтып, ма былай джюрегими ачып къарасанг да, сен биринчи тураса. Ой, Аллах разы болсун. Аллах сюйдюргенди меннге. Аллах сюйдюрмесе, мен сени сюерик тюл эдим. Ашхы Аллахха барыбыз да къор болайыкъ. Амин, Аллах. Къайда айлансанг да, сени узакъда тураса. Къайда къолчугъунг. Аллах нёгеринг болсун. Мен нёгерлик эталмай эсем да, Аллах нёгеринг болсун. Биргенге Аллах айлансын. Сау бол, келин. Аягъынг ташха тиймесин. Унутмагъанма, сюеме. Арабыз узакъ болгъанлыкъгъа, къысхады, джюрегимдесе. Джюреклерибиз бир-бирине тагъылыбды. Тагъылыбды. Ол биринчи сюймеклик бар эсе джашауда, мени биринчи сюймеклигим сенсе. Эсиме тюшюрсем, бир ариу къыз, дядям алып келгенди, бир омакъ, бир сейир, бир ариу халиси болгъан, бир джумушакъ халиси болгъан. Ол сенинг. Алай прямо къолумдан тутсанг, школгъа элтсенг, андан уллу насып меннге джокъ эди. Сау бол, джаным. Аллаху Тагъала къайда айлансанг да биргенге айлансын. Мен нёгерлик эталмай эсем да, Аллах нёгеринг болсун. Ой, юйдегингден къууан, джаным. Сени, ма сени. Тамадала кетселе, биз къауумла бир-бирибизге джюрюгенни къоюп турабыз. Анам сау заманда келип тура эдинг. Энди меннге келмейсе. Ну, мен келип турайым, сен энди мен келмейсе деп, сеннге, эки таякъ. Таягъынг да кёргенме, ай Аллах. Ну, джюрюйсе, Аллахха шукурла, киши къолгъа да къарамайса, кес кереклинге эшикге да чыгъаса, ашыргъан этесе, тюбеген этесе, машалла, арбазда джюрюйсе, сабийлеринге сакъса, оноу этесе, андан сора не керекди? Энди сабийле да, энди Аллахха шукур, атып къоймайла. Къайсысы да атмайдыла, сатмайдыла. Къалайгъа да биринчи туталла. Сора алагъа да гюнах да саллыкъ тюлме. Генералыбызса, кесинг айтдынг да, хубийчиклеге генерал, мени да генералымса. Хайда, солдат Байдымат генералу руку пожимает. Генерал-майор, машалла. Атынгы айтмайым, Аллах къарап турады. Огъай, айтыргъа боллукъса, мен гитчечикме да, сен юсюнгден гитчечик. Сен атынг бла да айтмазлыкъ адамла барла да. О, алаймыды? Ансы, сен а мени кесими балачыгъымса. Сау бол, джаным. Сау къал, сау бол. Энтда тюбербиз, юйдегингден къууан. Бир бек джаратама. Айтама да, джууукъда болсанг, кюн сайын келип турлукъ эм, узакъда да. Ма былайгъа келген аякъларынг джаханим отун кёрмесин. Аягъынг ташха тиймесин, къолунга чыгъанакъ кирмесин. Не иги муратынг бар эсе, ол муратны сеннге Аллах берсин. Джерни башында не уллу игилик бар эсе, ол игиликле сенде болсун. Амин, Аллах. Бек сюеме, Аллах шагъатды. Ётюрюк айтырыкъ тюлме, сенден сюйген ма бу джуртну, ма бу джерни башында кесими тапхан сабийлерим да тюлдюле. Сенича меннге. Да мен да сени сабийинг болма. Биринчи мени... Сёз ючюн, ма сёз ючюн да ансы. Конечно, сен меннге не то что сабийим, барындан да сен меннге багъалыса. Аллах алай этгенди. Аллах буюруп болгъанбыз биз бир-бирибизге алай. Къой, джыларым. Ол себепден Аллаху Тагъала, къайда айлансанг да, аягъынг ташха тиймесин, къолунга чыгъанакъ кирмесин. Мен нёгерлик эталмай эсем да, Аллах биргенге айлансын. Аллаху Тагъала, къайда айлансанг да, сюек саулукъ берсин. Уппа сени, уппа, джанынга болайым. Сау бол, алтыным. Къайда